arddangoswyr sydd wedi codi'n gynnar iawn y bore yma i baratoi ei defed ar gyfer cystyrddiad gyntaf cylch y defed yw arddangoswyr y Torwen. Enfys Williams, ysgrifenyddes y Gymdeithas, croeso ato ni. Diolch yn fawr. Nawr Enfys, mae'r bryd yma, mae yna rinweddau unigryw iawn. Be fydd y beirniad yn chwilio amdano? Os maen nhw'n ddefed pert iawn i'r llygad, bydd angen teardrops bach gwyn wrth y llygad, corff da, corff di, gyda bola gwyn, a wedyn ni ar y coesau ôl mae eisiau beth ni'n galw'n leg stripe cryf, welwch chi llinell ddi lawr y goes, a wedyn ni gyda'r gwt i fewn i'r gwt wedyn ni, mae angen gwyn yn mynd lawr mor bell a phosib tu fewn y gwt. Achos i sefydlu fan hyn yn gynnar, mae da chi y torwen a'r tor ddi. Maen nhw'n ddau fryd digon tebyg, ond fel i'r gwrthwyneb y gilydd. Ie, yn gwmws, i'r gwrthwyneb. Felly gyda'r tor ddis, mae yna brest ddi iddyn nhw, corff gwyn a bola di, a wedi tu fewn y gwt yn ddi hefyd. Achos i rywun sy'n edrych o'r tu allan, pan maen nhw'n clywed taw torwen yw'r un, chi'n disgwyl dafad wen, ond y tor yw'r bola, so bola gwyn. Ie, mae'n gallu bod bach yn ddryslyd, ond ie, fel chi'n gallu gweld, y bola gwyn sydd gyda'r torwens. Wyt ti'n gyfarwydd iawn ag arddangos yn y sioe, Ian y Ffair hefyd, y Ffair Eia wedi ennill pencampwriaeth y Ffair Eia yma 2 flynedd yn ôl. Ond yn y sioe frenhinol, chi'n chwilio am rhywbeth hollol wahanol yn dych chi, achos i fridio mae'r rhain, ynddo fe? Ie, yn gwmws. So, bydd y beirniad heddi yn chwilio am breed points penodol na ni wedi sôn am yn gynt. Yn amlwg, mae eisiau anifel sy'n cig arno fe, ond dyw e ddim cweit mor bwysig a pwydio'r bryd heddi. Ac yn y torwen fan hyn, bryd mynyddig yw wrth gwrs, a beth sy'n bwysig yw, mae'r glist yn hynod o bwysig. Odi, ti'n iawn. Clist fach sy'n ddelfrydol. Hwna'n anodd. Odi, byddwn ni'n gweud. Mae'r torwens yn eitha, maen nhw'n anoddach i gael yn iawn na'r tor ddis, a mae nifer y torwen sydd ar gael yn llai hefyd na'r tor ddis. Serch hynny, mae'r nifer mwyaf heddi yn y sioe, mae 101 wedi entro ar gyfer y sioe heddi, nifer fwyaf 6 mlynedd fel fi'n deall. So mae hwnna'n rhywbeth positif iawn i'r bryd. Ydy Glei, a beth dwi yn gweld fan hyn yw, mae yna nifer o ieuenctid yn ei harddangos nhw. Yn dywen hyfryd gweld nhw. Dwi'n credu mae Malcolm yw'r hynod y ferin sy'n cael pedwerydd hwnna. Di Malcolm yn fath iawn o glywed hynny, fi'n gwybod. Ti'n iawn, average age, tipyn bach hwnna. Ond na, mae fe'n lyflu i weld gymaint o bobl ifanc yn y cylch heddi, a byddwn ni'n gweld nhw trwy'r dosbarthiadau i gyd. A maen nhw yn fryd sy'n yn apelio at tyddynwyr bach a teuluodd ifanc. Unwaith bod nhw wedi dysgu i fod ar goler, maen nhw'n dywel iawn wedyn ni blant bach. Nes ydych ddechreuon ni arddangos gyda torddis a torwens, a maen nhw'n annwyl iawn. A mae Malcolm Evans fyna, ni'n sôn amdano fe gyda hafan y glid Cynwyl Elfed, mae fe'n dangos heb y coler nawr, a mae hwnna'n drawiadol yn dweud. Odi, mae hwnna wedi mynd yn fwy ffasiynol yn y blynyddoedd diweddar. Mae'r defed yn tueddu dangos ei hunain bach yn well os nhw'n gallu bod yn rhydd. Serch hynny, mae coler yn help os oes rhywbeth ddim eisiau sefyll yn llonydd, helpu ddala'n sownd. Mae ddau ddod mewn ar hwrdd ar goler, mae hwnna'n ffordd o ddangos yr hwrdd yn cerdded yn dda, a wedyn pan mae'r chi'n fod gael ei sefyll yn llonydd, mae'n dangos unan well heb y goler, yn dweud. Wel, dyna ni. Tamai di aros pryd yn nosbarth rwy'n harddod blwydd. Aled to yn hyn gyfarwydd ar cylch arddangos. 2 ddiwrnod bisi iawn o flaen Aled. Y torwens gyda fe heddi, balwens nes mlaen heddi, a wedyn ni fori bydd e wrth y dife Beltex a'r Texels glas. So mae 2 ddiwrnod bisi iawn o'i flanau. A mae fe'n drymiwr o frin, fel ti'n gweld, mae wedi troi yr hwrdd yma mas yn dda iawn. A wedi ennill yr adran yma, llynedd hefyd. Do, a eleni'n barod, mae wedi cael peth llwyddiant gyda Dafod Flwydd Torwen, enillodd yr wyl Tyddyn ag Ardd nôl ym mis Mai. A hefyd wedi ennill y swydd Efrog yn ddiweddar. Do, mae fe'n neud yn dda. Ble bynnag mae Aled, mae fe yn yr Ibanau Coch yn aml iawn yn dweud. Aled Grogot o fferm Swffrwd Gwent. Chwarae teg iddo fe? Ie, llongyfarchiadau mawr iddo fe. A ti'n hoff iawn o'r hwrdd? Ydw. Mae eisiau hwrdd torwen arno ni Lenny. Felly fi'n cadw lle gabarcyd ar y pethau gwrw mae heddi. Nes i daro fargen yn gogloi fan hyn, cymryd yn ymlaen i'r pencampwriaethau falle. Ie, wir. Wel dda, llongyfarchiadau i Aled, a fi'n gwybod mae'n chwysu nawr, fe fyddai'n chwysu lot mwy nes mlaen, fi'n gwybod hynny. A dyna fe. Aled, congratulations to you. I saw you this morning. You were sweating this morning. It's worse now. Yeah, it is definitely, yeah. So tell me, how do you keep on
winning all these rosettes? Oh, I don't know about that. Just keep trying as hard as you can. Yeah. Never give up. Yeah. And what's the history behind this ram? He's a homebred ram out of a homebred ewe by a ram I bought off Matthew Brown. This is his greatest success so far. And you've got a nice ewe coming on later on as well. Hopefully, yeah. Fingers crossed. Yeah. Diolch yn fawr awr. Llongyfarchiadau.